Сьогодні до нашої студії завітала організатор екологічного буквесту «Еко-я», «Еко-ми», «Еко-місто» пані Альона Бурятинська. Вітаємо вас! Да, здравствуйте! Давайте ж поділимось з нашими телеглядачами, що ж це за екологічний буквест? Ну, почему-то здравствуйте, здравствуйте. Все время почему-то, когда говорится об экологии, все время возникают какие-то негативные ассоциации, что это все плохо, что очень много мусора, что у нас столько проблем и с воздухом, и с водой. Но иногда можно сделать так, чтобы это было весело, интересно, забавно, очень азартно. И у нас возникла такая идея создать квест, потому что это довольно-таки распространенное у нас направление в городе. И, в принципе, у нас уже есть организованные команды, которые любят и участвуют во многих квестах наших библиотек и знают примерно, как у нас работает это все. Ми з вами ось так трошки підійшли до цієї приставочки «бук». Те, що означає квест, усі знають, що варто щось шукати, отримуєш за це якусь винагороду у пошуках, по мапі, по підказочках. Але що ж означає «бук-квест»? Ну, во-первых, это потому, что организовывает городская библиотека имени Кропивницкого. То есть, а еще у нас очень много вопросов, связанные с книгами или с ответы, которые можно найти в книгах, которые, ну, они тут же рядом лежат. Это тоже своеобразный квест найти ответ в книге. Зараз, переглядаючи ваші афішки, ось бачимо навіть невеличку мапу, що розпочнеться все біля Миколаївського обласного шахового клубу о 14-й годині, а ось у дитячому містечку Казка на фініші о 16-й буде урочисте нагородження переможців. Давайте ж тепер детальніше поговоримо про сам маршрут. А маршрут у нас буде проходити по, во-первых, в центрі міста, да, це буде удобно для всіх. В основном это, конечно, будут затрагиваться зеленые зоны, это будет и наша красивая набережная, Флотский бульвар, потом будут переходить еще по паркам и скверам, и Каштановый сквер, и сквер Лягина, и вот основная, конечно, скажем так, загрузка, и это будет уже в детском городке «Сказка». Написано також, що кількість учасників гравців обмежена. Скільки ж може бути команд і які вони формуються за кількістю? Обычно это команды от 2 до 5 человек. И, ну, желательно, чтобы это было где-то 12-14 команд. Угу. То есть мы рассчитываем на 14, потому что, ну, больше времени не хватит. Попередній запис обов'язковий. Обязательно, да, обязательно. Это надо регистрироваться по посиланням. Обращайтесь по телефонам, если кто не умеет регистрироваться. Или посмотрите, у нас есть мероприятие в Фейсбуке, там сразу ссылочки, можно перейти. А ось зараз реєстрація також відбувається. Можливо, знаєте, скільки вже людей зареєструвалося, чи активно реєструється, чи варто поспішати зараз нашим телеглядачам навіть кидати перегляд нашої програми і швидко реєструватися? Надо поспішати, тому що у нас зараз в основному всі закінчують школу. Такий період, виходить, більш свободний. І, звісно ж, хочеться зарядитися цим позитивом і от заняться чем-то интересным, поэтому я думаю, что у нас будет достаточно команд очень заинтересованных людей. И участь у гри безкоштовна, да. Але якісь ж подарунки для переможців будуть? Обязательно. Это сюрприз. Обязательно. Ничего собі. Ну, потому что у нас проект, он, вернее, у нас по проекту объединения громад Миколу. Вот поэтому у нас есть возможность участникам сделать небольшие, но очень приятные подарки. Я бачу, що у вас дійсно гарна підтримка, і дитяче містечко Казка, і організація Миколаїв Миколо. Вони славляться дійсно у нашому місті організацією найвидатніших подій, найцікавіших. Очень интересных, да, очень занимательных всегда мероприятий. И мы очень благодарны тем, что нас поддерживают именно те инициативы, которые вот направлены в городе на поддержание вот молодежи, вот каких-то вот спортивных соревнований, ну, в том числе, конечно же, уже экологического направления. Яка основна мета саме цього буквесту і, можливо, який результат, окрім того, що дійсно буде задіяна велика кількість миколаївців, який результат очікуєте ви як організатори? Чого ви намагаєтесь досягти?
Ну, во-первых, привлечь внимание, да, к некоторым вопросам, некоторым проблемам. Во-вторых, немножко, конечно, коснуться истории нашего города. Обязательно городские вопросы экологические. У нас подобраны так, что, ну, я не хочу просто рассказывать все фишки наши, поэтому у нас там будут небольшие мастер-классы, несмотря на то, что как бы это надо будет решить. То есть я думаю, что люди потом после этого квеста, они будут действительно более экологично осмыслены и немножко будут по-другому смотреть вот на наш город. Дуже приємно розуміти, що дійсно у нашому місті із попереднього сюжету, зараз із розмови з вами, розумієш, що зараз свідомість миколаївців дійсно направлена на збереження екології, на збереження природи нашого міста, нашої країни. І хочеться зараз вам запропонувати ще раз запросити наших телеглядачів до участі у екологічному буквесті «Еко-я, еко-ми, еко-місто», тому що ця подія дійсно варта нашої уваги. Я вас приглашаю участвовать в нашем буквесте. Звоните, пожалуйста, по телефонам 34 60 44 24 70 28 или 066 16 13 112. Регистрируйтесь на сайтах, в Фейсбуке и участвуйте с нами, и мы будем жить в зеленом, красивом и очень уютном городе. Дякую вам. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нас завітала організатор екологічного букквесту пані Альона Бурятинська.